ég bara sé alltaf vita fyrir mér sko veifandi trompetunum svona sko skælbrosandi því að hérna hann var bara með mjög fallegt bros og sérmerandi maður. Viðar Alfreðsson byrjaði að læra hjá Höskuldi Þórhallssyni trompetleikara, Höska Svarta. Sem hafði fallegasta trompettóm í heimi, alveg ótrúlegur tótt sem sá maður hafði. En Höski var ekki neitt spunagæja, hann improvisera ekki. En hann spilaði melodíunar alveg ótrúlega fallega. Og ég held að það hafi haft mikil áhrif á Viðar í upphafi að vera hjá svona tónfögrum trompetleikara. Sko Viðar var náttúrulega ekki hreinræktaður djassmaður í þeim skilningi. Ég meina hann hefur atvinnu að því til að mynda eftir að hann búinn með sitt nám. Hann lærir náttúrulega klassíst og hann klassísku spilar út í London. Hann var ekki nema í mjög litlu mæli að spila djassmusík. Og hann kemur heim og hann í symfóníuhljómsveitinni. Þannig að hann að spila mjög fjölbreytilega músík. Og það var þetta einstaka með Viðar að hann átti svo auðvelt með að skipta um hljóðfæri. Hann spilaði jú trompet, flygilhorn, takkabásúnu, franstorn eða valdhorn og svo túbu. Og segja mér mæti menn erlendir að þeir hafa aldrei vitað mann sem hefði getað hlaupið svona milli hljóðfæra. Varirnar hefðu bara eins og hefðu aðlagast þessu eins og skot. Hann með þennan svaka tón og dálítið svona attack sem að sletti svolítið, það svona dálítið sterkt. En það eins og ég náttúrulega kynnti því sem spilaði með honum og hérna minn maður tók á sko þegar maður komið á svið. Það var hans stóra og sterka. Tvítugur í íslenskum djassi, hann að spila með þeim bestu sem þá voru að spila hér 1955-60. Hann hoppar strax upp í A-deildina í músikantabrasanum, hann að spila með þeim bestu, hann fær út, hann fær góða menntun og hann var keppnismaður náttúrulega og það skýrir líka hluta til hans árangur. Hann tók á því. Nú, þetta námans og dugnaður og hæfileikar fleytið hann í eina af bestu sem sagt útvarpshljómsveitum Bretlands sem var nú engin örmarkaður og þar hefur hann sína vinnu þangað til að það komi þarna erfileikar í hans einkalífi þannig að hann kemur heim. En hann er náttúrulega áfram hér heima í einn fremsti maður í A-deild íslenskara blásara alveg til langleina til 1980-90 þegar hann runni dregur sig í hlé. Þeir spiluðu nú mikið saman hérna Viðar og Guðmundur Ingólfs. Já og þetta Guðmundur Ingólfs og Viðar. Hvernig, ef þú berð þessa karaktera saman. Þetta er Viðar, fyrst og fremst er það Viðar og Ormslef sem eru stóru dæmin íslenski jassi. Allt hans besta sem hann gerði var með, fyrir utan móður minni Kvíkvi var með Gunnar Ormslef. Þeir spiluðu mikið saman og þegar Gunnar stofnar hérna frægu hljómsveit sína, hljómsveit Gunnars Ormslefs, sem fer til Moskvu á Alþjóðamót æskunnar og lýræði sína stúdenta 1967, þá eru í för að Gunnars og Viðars Árni Elvar á píanó, Guðmundur Ingi á trommur, Bjössi Bassi, Sigurbjörn Ingþórsson
að sjálfsögðu á bassan og Haukur Mortens söng. En þessi hljómsveit var alveg ótrúlega góð. Hún var bara í hópi betri hljómsveiti í Evrópu á þessum tíma. Gunnar Ánsleif vildi auðvitað að þeir héldu áfram að spila erlendis því þeir fengu nóga tilboð. Og þarna á festivalinu fengu þau gullverðlaunin sem besta djassljómsveit hátíðarinnar. En þeir voru þeir ekki mjög ólíkir persónuleikar? Gunnar og Viðar? Já. Ég veit það nú ekki. Þeir voru alltaf blokkir. Hann var mikið að hugsa um sko að fara aftur utan. Hann var að skoða atvinnu möguleika á Spáni, í Suður-Afríku. Og ég held að hann viti hafi verið í símanum alveg sko árum saman að skoða þetta. En allavega hann fór norður. Eftir að Viðar kemur heim frá Englandi þá spilar hann með Sinfóníuhljómsveit Íslands í 10 ár til 1981 frá 71. Og eftir það fer hann út á land. Og það gefur auga leið að þegar hann flyst úr höfuðstaðnum þá hefur hann ekki þau tækifæri til að spila sem hann hafði áður. Hann fer að kenna og var víða og það voru einhver djassmenn til að spila með eða klassíkerar heldur. Þannig að tækninu þetta ryðgar og bara þetta samneiti við menn. Ég tala ekki djassinum ekki, þetta verið með mönnum á sviðinu eins og hann hafði alltaf verið með Ormsleif, Rúnari Geuls og þessum strákum. Þetta var ekkert fyrir hendi lengur. Og smá saman við þetta, þá ryðgar hann. Þá verður bara færnin á hljóðferið minni. En hann hafði alltaf við þetta sálina og tilfinninguna. En það bara kom ekki alltaf réttu nótinnar. Þetta var að, held ég með í fullir það hafi verið eins og verið mjög gott starf sem hann til að mynda. Eitt af hendi síðustu áratugina þegar hann var að kenna fólki víða út um land að spila og drífa fólk til samspils og efla tónlistarlíf sem að var örugglega mjög fjarri því sem hann kannski hafði alltaf að gera sér þegar hann er að blása sín horn út í Londonum 1960. En eftir á að hyggja má kannski segja að sé fallegt endaskeið á tónlistarferli. Við vorum þar samtals í 3 vikur að spila og spilaðum á hverju kvöldi og þá náttúrulega kynntist maður þeim öllum mjög vel eins og fara að gerir og það var mjög gaman og náttúrulega ótrúlega gott og skemmtilegt fyrir svona ungar spilar að fá þessa rútínu að spila svona mikið og með jöxlum eins og þessir menn voru náttúrulega allir sko búin að vera í þessum marga áratugi og það var náttúrulega eins og eðlilegt má teljast kannski svona sko undir niður í smá keppni alltaf milli sérstaklega Guðmundar Ingólfs og Viðars hvor fengi meira klapp og Viðar náttúrulega svona stóð sterkari því leiti að hann stendur með trompetun og það er svona sjónrænt séð hann veifaði til að mynda trompetun mjög oft svona sko þegar hann var byrjað að klappa og veifa og þá jókst klappið og ég man eftir mörgum dæmi þess að þá tók Ingólfsson alveg rosalega á því þannig að svo hann gæti fengið svipa klappaði meira og alveg bara lá við hann þyrfti annað píanó því að lætin voru svo rosaleg og svo voru þeir svona með lítil trikk líka sko að skiptum tóntegundir sko þegar þið vissu að tóntegund sem kom hinum illa en það voru náttúrulega nettar svona undirlíkjandi meiningar í þessum Lúxemborgar kvartett sko Guðmundarnir náttúrulega alltaf saman og Steingrímsson svona var nú sömu leiti eins og butler hjá Ingólfssyni sko og að því að Viddi var náttúrulega
svolítið stjarna, sko. Hann fannst honum, sko, Guðmundur Ingólfsson vera að gera sig og sjálfan sig óþarlega mikið. Því að Guðmundur kom einstaka sinn og þá var hann ekki ríkt í Ingólfssyni. Já, nóg sem að kannski bjóða strákanum út að éta, hérna, bjóða eitthvað strákanum út að éta og svona. Talaði aldrei eins og, sko, séffinn í hljónstinni. Ekki eins og það var vitið sem, það er svo hlægilegt að heyra Guðmund vera að tala eins og hann sé eitthvað stjarnar náttúrulega. Bara eins og aumkunarvert að heyra þetta í talum við okkur eins og við séum bara einhver auka minn í hljónsveitinni svona. En Tommy, þú sko, í framtíðinu of kalt og ekki fara að leggja niður við að eldast við svona vitlisískamúrk og það sem þú skalt gera og það var mjög að ráðleika mér heil að þú veist, það var svona pínur ígur þetta risti nú ekki svo djúpt samt